ready. Káringar voru sterkari fyrir hálfleik í Bítlabænum og Stefán Árni Geirsson gerði sér líklega upp fyrir mark Keflavíkur strax á 10. mínútu en Sindri Kristinn Ólafsson gerði vel í markinu. Keflvíkingar reyndu hvað þeir gátu en markalaust að loknum fyrir hálfleik. Káir var betri aðilinn framan af í síðari hálfleik en Keflvíkingar sóttu stíft að marki Káir undir lokin en fundu ekki markið og niðurstaða markalaust jafntefli. Káir með 26 stig í 6. sæti, Keflavík með 22 stig í því 7. Ég held að bæli sem ég ósótt við hafi ekki skorað. Fram tók á móti Leikni þar sem Magnús Þórðarson skoraði fyrsta markið á 8. mínútu 1-0. Brynjar Gauti Guðjónsson tvöfaldaði forustuna með gullskalla í upphafi síðarhálfleiks 2-0. Emil Berger svaraði fyrir Leikni með marki og vítaspyrnu 2-1. Guðmundur Magnússon minnti á sig á 63. mínútu með sínu 12. marki í deildinni 3-1 vel gert. Albert Hafsteinsson átti loka orðið þegar hann innsiglaði öruggan sigur fram á 65. mínútu 4-1.
fram með 22 stig í 8. sæti hefur ekki tapað leik á nýjum heimavelli. Leiknir með 10 stig í 11. sætinu. En áfram möguleika á að vera á meðal